Ok, wuov, da'yietv laengz zingh wuov Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang mienh muoz hnyouv jangv nyei oc. Mv nqemh yie mbuo yaac bun yie mbuo da'nqaang daaih benx da'nyeic nzunc gorngv taux wuov yie mbuo mienh lunx nyei jauv. Hnangv jangx duqv fin-saeng gorngv taux wuov Ging-Sou oc. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo baamh mienh, oix bun mbuo yietc zungv duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz hnangv naaic yie mbuo daaih wuov oix maaih mv norm wuic daaih bun taux wuov mbuo mienh lunx oc, duqv mbuo buatc wuov zeiv yiem nqa'haav nor, jangx yie mbuo an ziangx wuov nyei, liuz mbuo gunv zorqv daaih dorh mingh bun wuov dorh nzuonx mingh mangc, yaac aengx yuoqc mbuo mienh lunx mienh fai fu'jueiv, gu'nguaaz-fun. Haaix dauh zeiz naaiv yiem yie mbuo zoux ziangx naaiv ninh nyei hnoi wuov nor, เดือน 8 วันที่ 1, lauh naaiv lauh deix nyei mv baac bun ninh mbuo yietc hnoi duqv hoqc Ging-Sou nyei jauv, yaac duqv nyanc deix nziaauc, yaac aengx mbenc jienv la'hangx bun ninh mbuo nyanc caux jienv. Liuz hnangv naaic ninh mbuo duqv lingh wuonh nyei hnaangx yaac duqv nyanc hnaangx uix ninh mbuo sin zaangc beuv yaac fih hnangv oc. 10 norm ziangh hoc mingh taux wuov, 10 norm ziangh hoc mingh taux wuov 8 norm ziangh hoc oc. Ninh mbuo gengh lauh nyei mv baac bun ninh mbuo duqv maaih ziangh hoc daaih caux ninh mbuo hnyangx-jeiv nyei wuov fu'jueiv duqv jiu tong yaac nziaauc. Liuz yie mbuo aengx maaih wuov zingh nyeic bun ninh mbuo caux jienv fih hnangv. Ok. Liuz naaic gorngv 10 mong, 10 norm ziangh hoc mv baac yie mbuo koi gaengh bun ninh mbuo register wuov 6 norm ziangh hoc oc. 6 norm ziangh hoc jiex deix. Liuz duqv yaac laengz zingh mbuo lorqc, duqv gorngv taux mv hiuv duqv gorngv go daaih aqv, maaih mbu'ziex mienh mingh duqv. Mv baac ba'hnyangx wuov mingh wuov rally wuov ninh mbuo nyei wuov da'yietv norm wuic wuov, buatc maaih deix fu'jueiv mingh nyei oc, yiem naaiv Redding naaiv. Liuz hnangv naaic nor laengz zingh nyei mv baac ih hnyangx yaac fih hnangv nyei. Da'hnangv fin-saeng gorngv nor, yie mbuo duqv mingh taux jangc dorn nyei wuic, hoqc duqv yaac za'gengh camv, tengx duqv yie mbuo nyei maengc nyei. Liuz yie mbuo yaac aengx oix fih hnangv nyei zoux daaih bun mienh lunx mienh haih duqv lingh wuonh nyei la'hangx uix ninh mbuo maengc liuz yaac duqv bun ninh mbuo aengx gunv yuoqc jienv ninh mbuo da'nqaang leiz-baaix dorngh aqv oc. Ninh mbuo leih go nor ninh mbuo haiz namx hnyouv nyei, mv baac mbuo oix bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei. Liuz bun mbuo mangc taux naaic se duqv wuov ih hnyangx nyei hoc-dauh naaiv se gorngv unshakable oc. Unshakable naaic maaih hnyouv leiz, oix maaih duqv wuonv nyei oc, bun ninh mbuo wuonv nyei, bun ninh mbuo sienx fim wuonv. Mv zeiz gorngv nziaaux buonc mingh buonc daaih ninh mbuo ziouc gan jienv mingh, mv zeiz. Baamh gen nyei jauv nduov mbuo naaic se duqv wuov hungh heic nduov nyei oc. Hnangv gorngv mbuo mv gengh yiem wuonv nor, mbuo haih wuov leih go nyei, haih ndorpc nyei. Liuz nor hnangv naaic mbuo gorngv deix taux naaic liuz, mbuo mangc nqa'haav nor, da'faanh mbuo buatc wuov naaiv zeiv dorh mingh mangc, register mbuo fu'jueiv oc, fai mienh lunx wuov deix. Liuz fih hnangv nyei duqv mbuo buatc maaih wuov sou caux maaih baatv, m'deix naaic se bun mbuo jiu-baang mienh muoz yietc zungv. Haaix dauh wuov qiemx zuqc fai oix longc aqv, daaih zorqv oc, naaic yie mbuo daan jienv nqa'haav bun mbuo jiu-baang oc. Liuz sou nor duqv wuov gorngv nzengc naaiv liuz bun mbuo aengx gorngv deix wuov janx waac oc. Just what he just said. Does it work? Does it work? All right. If you guys understood that, exactly what he just said, all right? Our theme this year is Unshakable. It's our third year. We want to invite all the middle school, high school, and college kids to come, because this is where we would want to help you guys get closer to the Lord. This is just something that we have been doing it for the last 3 years. And we want to invite every church. Just remember, Mienh Revival is not just one church. We have three churches involved, and we want to have more churches involved. This is more of a Mienh community. We really want to uplift you guys. I know everyone says after the pandemic, all the young kids left and never came back, and that's for every church. It's not just your church. And we're out here doing outreaches. We're doing church visits. And I know that most of the young kids are not here. That's why we have Jonah here speak Mienh to all the Mienh parents to take the message back to their kids. Because we really need a community. Because we cannot do this alone, and we need to bring our youth and young adults back to the Lord. And this is something that we're doing because we love you guys and we love our community. And if you guys need any more questions, any answers, questions needs to be answered, you guys can contact us. We're on Facebook. We're on YouTube. If you guys want to know exactly more about us, if you search on YouTube, Mien Revival, we'll be the first one up. Click on the videos, you'll see what we're all about. And yeah, we're just, you know, we love to do this. God has blessed us. We want to bless back. And we want to just give you guys the opportunity to just come see other young kids, other young Mien Christians. And hopefully we'll put this event into a bigger, broader picture in the near future. That's what the kids want. Hopefully we can give back to you guys sooner than later. Ok, mv baac gorngv naaiv deix wuov cong-mengh waac oc, ninh gorngv da'faanh mbuo njaaux longx mbuo nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo nqa'haav hingv yaac muangx Tin-Hungh nyei waac nor. Hnangv naaic mbuo cingx daaih maaih naaiv mienh lunx mienh weic. Okay, so the reason why we have the Mien Revival, Youth Revival, is so that we can grow our children spiritually so that they learn to love God as well. Mbuo njaaux ninh mbuo daaih ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh, nqa'haav hingv ninh mbuo yaac ei ninh nyei waac zoux. Ih jaax naaiv a'jang yie caux i dauh gorx caux dorc gorngv lorqc, naaic gaax ninh mbuo maaih fu'jueiv nyei fai? Ninh mbuo gorngv se ninh mbuo fu'jueiv hlo nzengc aqv, yiem biauv. Right? I asked a couple of brothers and sisters out there that if they have children, and they said all the children are gone already. So I said, "Do you have any grandkids, nephews?" And they said, "Maybe, but they're far away too." Mv gunv ninh mbuo yiem go fai mv caux mbuo yiem biauv lorqc, mv baac tengx yie mbuo fungx naaiv waac bun ninh mbuo. Naaiv se yie mbuo zoux mv zeiz weic orn yie mbuo, naaiv se weic Tin-Hungh nyei njang-laangc. We want to glorify God in doing this because we want our children to fill up the chapel. We want our children to come back to worship God the same way that you guys are. Yie mbuo oix ninh mbuo aengx bieqc daaih caux jienv mbuo mbuo domh mienh yiem naaiv leiz-baaix dorngh hoc taux mbuo nyei Tin-Hungh, yaac ceng Tin-Hungh, yaac fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaiv yie mbuo cingx daaih zoux naaiv. Mv zeiz weic bun yie mbuo ganh. Naaiv se weic bun taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. So now we have a T-shirt contest as well for children. If you have any children or nephews, grandkids that are artistic, please have them submit a design so that way they can participate. And having their design worn on a shirt from all their peers is an amazing feat. And we have prizes for them as well. So have them register and have them submit a T-shirt for the T-shirt contest. Okay? That's all we have. Okay, laengz zingh oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv bun yie mbuo ziangh hoc. Laengz zingh. Aav dangh wuov, jangx meih yie mbuo yiem wuov ga'nyiec nyei dongh faanh meih mbuo maaih haaix nyungc oix naaic taux fai? Yie mbuo aengx maaih i ziex norm zingh nyeic lorqc, dongh wuov daaih caux yie mbuo gorngv waac. Yie naaic gaax meih mbuo, weic haaix diuc mienh lunx mienh wuic naaiv za'gengh zien, zien nyei bun mbuo. Meih mbuo tengx dau daaih yie mbuo bun zingh nyeic meih mbuo. Okay? Thank you. Wuov yiem haaix nor jiu-baang? Naaiv yiem wuov First Iu-Mien Church of Sacramento, Sacramento nyei jiu-baang zoux. Yeah, so aav dangh jangx mingh yie mbuo yiem wuov nqa'haav mbuo maaih haaix nyungc naaic taux. Okay? Thank you.